Dai ni na ngwi pyaw ban sa ai, chyoi pra ai laban nhtoi hta, anhte buga shara shagu de nga nga ai nu wa hpung masha ni hte rau sha Karai Kasang mungga hpe anhte jawm n-gun la na, garan kachyan na, ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai hku re i. Dai ni na anhte nawku daw jau ai laban hpawng hta anhte jawm n-gun la na matu ngai myit yu ai shaloi, i, chyum laika ni hpe myit yu ai shaloi, ndai 1 Samuela laika, daw kaba 2, kaji 7 kaw na 10 chyum laika hpe mahta na n-gun jaw mayu hku re i. Dai ni anhte Myen mungdan kaw nga nga ai, anhte kamsham ai ni, n kamsham ai ni n nga, yawng hkra grai rai na myit ru, myit tsang ai, myit hkyi lit li hkrum ai ten rai nga ai. Dai ni anhte mungdan hpe up hkang nga ai ni, shanhte kam ai hku, chye ai hku, ra ai hku na woi up hkang nga ai ten hta anhte grai rai na myit hkyi lit li nga ai ten rai nga ai. Ndai hta hkan na mahta na, dai ni anhte jawm n-gun la na chyum laika, 1 Samuela kaw na lam ni hpe jawm n-gun la na matu ga saw mayu hku re. Ndai 1 Samuela daw kaba 2 kaji 7 hte kaw na 10 du hkra, ndai chyum laika hpe anhte hti na re. Yehowa gaw matsan shangun ai hte lu su shangun ai, shagrit ai hte shagrau ai wa rai nga ai. Matsan mayan ni hpe ga nhpu kata na, kawsi jaren ni hpe hkumbup kata na shi sharawt la nna, du magam kasha ni hte rau dung let, magam tingnyang sali dagraw lu ai ahkang jaw wu ai. Ginding aga madi wa daw ni hpe Yehowa madu nga ai rai nna, dai ni a ntsa e mungkan aga de tawn wu ai. Shi a chyoi pra ai ni a lagaw shi shading ya na ru ai. Tara nlang ai ni chyawm gaw nsin kata e tsin nga na masai. Tinang a atsam n-gun hte dang lu ai kadai n nga ai. Yehowa hpe daw ai ni agrawp kau ai hkrum na mu ai. Shanhte a ntsa e mu shangoi dat na wu ai. Yehowa lamu ga htum hkra tara dara nna, shi a hkawhkam wa hpe n-gun shaja na wu ai. Shi a namman chya ai wa a nrung sharawt ya na wu ai. Ndai chyum ga gaw anhte Hana a akyu hpyi ga kaw na daw chyen mi rai nga ai. Anhte 1 Samuela laika hpe yu ai shaloi, ndai laika buk hta ahkyak ai, anhte masha marai masum a lam anhte mu lu ai. Langai gaw Samuela rai nga ai, Karai Kasang a masha myihtoi Samuela, de hpang, dai Israela amyu masha ni na shawng nnan na hkawhkam Shawlu a lam hpe anhte mu lu ai. Dai hpang Dawi a lam hpe anhte mu lu ai. Ndai masha marai masum a lam hpe ndai 1 Samuela hta anhte atsawm sha mu lu hte maren, dai ni anhte ndai marai masum kaw na anhte sharin la na, n-gun la na lam ni nga ai. Rai timung, ndai marai masum a shawng kaw i anhte kadai hpe mu lu ta ngu shaloi, ndai Hana hpe mu lu rai nga ai. Ndai Hana gaw i shi maudung num rai nga ai, kasha n lu ai majaw grai rai na, myit daw hten ai, myit kaji ai, myi man kaji ai num langai rai nga ai. Rai timung, shi Karai Kasang kaw grai rai na, akyu hpyi marang e Samuela hpe shi lu la wa ai num langai re hpe anhte mu lu ai. Dai majaw ya shi na akyu hpyi ga i ndai shi grau nna Samuela hpe shi shangai chyinghkai la lu hpang, Karai Kasang hpe shi chyeju dum ai hte Karai Kasang gaw kaning re wa rai nga ai, ngu hpe shi tsun da ai, ndai chyum ga kaw mu lu lam rai nga ai. Ya shi tsun ai hta i Karai Kasang gaw matsan shangun ai hte lu su shangun ai, shagrit ai hte shagrau ai wa rai nga ai. Matsan mayan ni hpe ga nhpu kaw na sharawt la na wa rai nga ai. Dai hte maren, shi a ntsa dinghpring ai ni, shi hpe sadi dung kangka ai chyoi pra ai ni a lagaw hpe shi shading sharai ya na re, lam madun na re ngu ga rai nga ai. Ngut ai hpang ndai kaw tsun shadum ai langai i, daw kaba 2 kaji 9 hta, tinang a atsam n-gun hte dang lu ai kadai n nga ai. Dai ni shinggyim masha ni n-gun atsam nga ai i, dai hte mahkra hpe dang lu na n re ai, ngu hpe shi tsun ai lam rai nga ai. Kaji 10 hta shi hpa baw tsun na ta nga yang, Yehowa lamu ga htum hkra tara dara na rai nga ai. Hkawhkam ni hpe shi lata na, hkawhkam ni hpe shi aya jahkrat na, Karai Kasang rai nga ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni yawng a tara agyi rai nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha shada da up hkang ai, asuya galaw ai ni gaw nga ai, timung, ndai ni yawng hkra ntsa kaw gaw Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang gaw yawng hpe tara dara na, n tara lam ni hpe shi shading sharai na, hkawhkam ni hpe tingnyang kaw na jahkrat na, hkawhkam ni hpe bai arawng aya jaw na gaw Karai Kasang lata kaw rai nga ai, ngu hpe i, ndai chyum ga hta mu lu ai. Dai majaw dai ni, ndai 1 Samuela kaw na mabyin ni hpe yu wa ai shaloi, dai ni anhte a mungdan hta, ndai hkawhkam tingnyang kaw dung nga ai ni, hkawhkam tai nga ai ni, mungdan hpe up hkang nga ai ni ntsa Karai Kasang shi kaning re mu mada nga, gara hku galaw na rai nga ai, ngu hte seng na, ndai 1 Samuela daw kaba 16 kaw na lam hpe tsun mayu hku re i. Anhte 1 Samuela daw kaba 16 kaji 1 kaw na anhte hti wa shaloi, kaji 33 du hkra, anhte ndai kaw anhte yu wa shaloi, ndai kaw hpa baw lam hpe mu lu ta ngu shaloi, anhte Chyum laika kaw anhte yawng mu mada hte maren, Israela amyu masha ni a shawng nnan na hkawhkam gaw Shawlu rai nga ai. Shawlu gaw grai rai na hkumhkrang tsawm htap ai hte i, kaga masha ni hta shi baw langai jan na galu ai i, hkumhkrang gawng shing-yan grai rai na kamhpa ging ai, hpraw nsam nga ai wa rai nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang shi hpe lata la ai, Israela amyu masha ni hkawhkam hpyi ai shaloi, myihtoi Samuela hpe Karai Kasang tsun ai hte maren, Samuela gaw i ndai Shawlu hpe hkawhkam aya dang ya hpe mu lu ai. Ndai Karai Kasang lata la hte maren, Shawlu hkawhkam shi shawng daw de i grai rai na, Karai Kasang ga madat let shi mungdan hpe up hkang hpe mu lu ai. Rai timung, gau ngwi gau ngwi shi Karai Kasang a ga hpe madat wa lam ni law law hpe ma mu lu hku re i. Karai Kasang a ga madat ai sha n-ga, maga mi de shi a myit masin kata hta n hkru n kaja lam ni law wa hpe ma mu lu ai. Grau nna ndai Dawi a lam hpe anhte yu shaloi, Dawi gaw ndai Goliat hpyen du kaba hpe i dang manga kau hpang, Shawlu hkawhkam gaw maga mi de Dawi hpe kam ai hte maren, shi a ndai hkawhkam hkaw de shaga la hte maren, maga mi de mung shawa ni Dawi hpe grai rai na n-gun jaw wa ai, kamhpa wa hpe shi mu shaloi, shi Dawi hpe manawn wa lam ni nga hpe mu lu ai, Dawi hpe shi n ra sharawng wa lam ni nga ai. Shi kata hta ndai Dawi ntsa n kaja ai myit ni law hpe mu lu ai. Jahtum e, Karai Kasang gaw Shawlu hkawhkam hpe n hkap la mat ai hpe anhte mu lu ai, shi a ga madat ai majaw i. Dai majaw, ndai Samuela hte Israela amyu masha ni grai rai na, myit ru myit tsang ai aten wa du hku rai nga ai. Shawlu hkawhkam hpe Karai Kasang n ra mat ai marang e, mungdan ting n pyaw ai lam byin wa hpe mu lu ai. Shawlu hkawhkam mung shi hkawhkam re ai majaw, shi ra ai hku, shi myit ai hku na, galaw na ahkaw ahkang ni nga taw re ai majaw, shi hpe yawng hkra i hkrit tsang ra aten mung rai nga hpe mu lu ai. Dai majaw ndai 1 Samuela daw kaba 16 kaji 1 kaw anhte hti yu shaloi, hpa baw hpe tsun daw ta ngu shaloi, dai rai nna, Yehowa Samuela hpe Israela hkawhkam aya na ngai jahkrat kau ai Shawlu a majaw nang katen du hkra yawn nga na n ta, ngu na tsun ai hpe mu lu hku rai nga. Samuela mung grai myit n pyaw ai i, Shawlu hkawhkam Karai Kasang a ga madat ai i, shi ra ai hku na mungdan hpe shi woi awn wa ai shaloi, Samuela myit n pyaw ai i, myit yawn ai. Dai ten hta Karai Kasang Samuela hpe tsun ai lam rai nga ai. Ngai Shawlu hpe aya kaw na jahkrat kau sai, i, shi a hkawhkam tingnyang kaw na ngai jahkrat kau sai. Dai majaw, shi hte seng na nang hpa myit hkum tsang nga hku na tsun ai hpe mu lu hku rai nga ai. Matut na Karai Kasang gaw Samuela hpe tsun ai i, Betlehem mare de sa su da, dai kaw ngai Yese a kasha kaw na i, matu kaw na hkawhkam shatai na ngai san da se ai, nga na tsun ai hpe mu lu ai. Tsun mayu gaw, maga mi de Shawlu hkawhkam, hkawhkam tingnyang kaw dung nga ten hta, kaga hkawhkam langai hpe Karai Kasang lata da sai ngu lam hpe mu lu hku rai nga ai. Maga mi hku tsun nga yang, ndai gaw mungdan hpe gumlang ai lam mung rai nga ai. Hkawhkam langai nga, asuya langai nga gaw, kaga asuya langai hpe byin wa ai, hkawhkam langai hpe Karai Kasang lata la ngu gaw, ndai gaw mungdan kata hta grai rai na i, hkrit tsang na lam byin wa mabyin mung rai nga hpe mu lu ai. Dai majaw, Samuela gaw shi tsang ai i, ngai kaning rai sa lu na rai ta? Shawlu na jang ngai hpe sat kau na rin nga ai, nga na i, Karai Kasang hpe shi tsun ai i. Shawlu hkawhkam, hkawhkam tingnyang kaw nga ten hta, ngai gara hku na hkawhkam langai hpe aya sa dang na ta, ngu na shi n mai byin ai lam i, grai rai na, shi asak hpe na shi i, tsang ra lam hpe tsun ai hku rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi lata da sai hte maren i, ndai myihtoi Samuela hpe Betlehem mare de sa nna, dai kaw hkungga nawng na matu sa ai hku na sa u, ngu na i, shi dat dat ai lam re hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Samuela gaw maga mi de hkrit tsang ai lam nga ai timung, ndai Betlehem mare kaw sa nna, ndai Yese a kasha ni kaw na langai hpe Karai Kasang lata ai i, namman chya ai i, Israela ni a hkawhkam tai na matu shi sa galaw lam hpe mu lu ai. Ndai gaw anhte yu ai shaloi i, myihtoi Samuela gaw ndai Yese a kasha ni langai hpang langai hpe shi hkap yu ai i, kaba dik ai kaw na i, yu ai, rai timung, Karai Kasang n hkap la ai i, kasha ni langai hpang langai madun ai, marai sanit du hkra, Yese a kasha ni hpe madun timung, i, Karai Kasang gaw n hkap la hku rai nga. Dai shaloi hpang jahtum Samuela shi tsun ai i, kaga n nga sani i, na a kasha ni kaga n nga sani, ngu tsun ai shaloi, Yese gaw hpung dim shadoi langai mi gaw naw nga ai, shi gaw sagu rem nga ai, ngu tsun ai hpe mu lu hku rai nga. Tsun mayu gaw, Dawi gaw i, ndai Yese a kasha ni kaw na i, hpung dim kaji htum rai nga. Dai majaw ya, shi a kahpu ni gaw ahkyak sai ni rai nga, dai majaw kahpu ni hpe sha madun ai rai nga. Timung, Dawi gaw grai naw kaji ai i, sagu naw rem ai i, nta kaw pyi n nga rai nga, n ahkyak ai ma naw rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw Dawi hpe lata la sai re ai majaw i, sa, ndai Yese hpe lu hkra, ndai Dawi hpe sa shaga la nna, Samuela man de shaga sa wa hpe mu lu ai. Jahtum e, anhte ndai Chyum laika hta i, Karai Kasang gaw Dawi hpe lata la sai hte maren i, shi Samuela hpe tsun ai, ndai wa re ai, da, rawt nna shi hpe namman chya u, ngu wu ai. Samuela mung shi a namman tau la nna, kahpu ni a hpawng ka-ang e shi hpe namman chya wu ai. Dai shani kaw na Yawhawa Wenyi Dawi a ntsa e adung nga ai. Tsun mayu gaw, maga mi de hkawhkam tingnyang hta Shawlu wa dung taw rai timung, maga mi de Karai Kasang gaw Dawi hpe hkawhkam aya dang ya, maga mi de Karai Kasang myit ra ai, Karai Kasang ka madat ai, mung shawa law law tsawra ai i, Dawi hpe Karai Kasang lata la ai lam hpe mu lu hku rai nga ai. Dai re majaw, ndai Chyum laika hta anhte yu ai shaloi, Karai Kasang gaw tinang a atsam, tinang a n-gun hpe kam nna, i, tinang ra ai hku galaw ai ni hpe Karai Kasang gaw n ra sharawng nga ai, i. Shi ga madat ai, shi hpe kamhpa ai, shi ra sharawng ai hku na asak hkrung ai ni hpe she Karai Kasang gaw lata la nna, mungdan hpe ahkang ya, i, up hkang na ahkang ya jaw ai, ndai hpe mu lu ai. Maga mi de, Shawlu hkawhkam hku na shi ahkang ya nga, hkawhkam tai ai majaw, shi gaw ahkang ya nga ai, shi gaw hpyen dap nga ai, shi gaw n-gun nga ai, shi sat mayu ni hpe shi mai sat ai i, ndai Karai Kasang shi hpe n ra mat ai hpang, shi galaw lam ni hpe yu shaloi, grai n hkru n kaja lam ni law law re hpe mu lu ai. Karai Kasang a masha ni hpe shi sat ai, Dawi hpe sat na matu shi galaw ai, shi kam ai hku na hkrum mara i, n hkru n kaja lam law law hpe i, shi galaw mat ai mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe n ra sai, shi hpe aya jahkrat kau sai re ai majaw, shi gade galaw tim jahtum e, ndai Hpilisti ni a hte gasat ai majan hta shi sum nna hpang jahtum i tinang hkum tinang sat si kaw du ai hpe mu lu hku re. Shi sha n-ga, shi a kasha ni i yawng mung si hkrum ai hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte jawm myit dum na n-gun la na matu gaw i, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe n kaja ai hkawhkam a npu kaw hpa majaw asak hkrung shangun na ta, ngu kalang lang anhte myit na ten ning nga na re i. Anhte hpe up hkang ai ni, woi awn ai ni, n kaja lam law law hpe mu ai shaloi, anhte myit ru ai i, myit daw hten na lam law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai lam ni kaw nna galai jashai na Karai Kasang rai nga ai. Ndai mungkan ting hpe shi tara dingman ai hku na up hkang mayu ai Karai Kasang rai nga re ai majaw, shi gaw yawng a tara agyi kaba mung rai nga hte maren, Karai Kasang gaw dawdan jeyang na aten du wa na re. Dai majaw, ndai Chyum laika ni hta anhte i, grau na ndai 1 Samuela kaw anhte yu ai shaloi, hpa baw hpe mu lu ta ngu yang, Karai Kasang gaw n hkru n kaja ai hkawhkam ni hpe shi gaw aya jahkrat kau wa rai nga ai. Ngut ai hpang, shi gaw anhte n myit mada ai lam ni hpe galaw ai Karai Kasang rai nga ai. Shinggyim masha n-gun atsam hpe shi mahta ai hpe shi n hkap la ai Karai Kasang rai nga ai. N-gun n nga ai ni, kaji ai ni hpe, hpa n tai n mai re ni hpe shi n-gun shaja ya na, up hkang na hkawhkam jaw ai. Tsun mi gaw, dai ni anhte mungkan hta i anhte n myit mada ai, galai shai ai lam ni hpe shabyin ai Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai ni anhte byin nga ai lam ni hpe yu yang, galai shai na grai yak ai ngu ai, zawn zawn re ai ten gaw rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang maga hku na gaw ndai lam ni hpe shi galaw na aloi sha rai nga ai. Dai majaw, anhte a atsam marai, anhte a n-gun hpe anhte i kam ai ngu na hta, Karai Kasang a n-gun atsam hpe kam na, Karai Kasang galaw na i mauhpa galai shai ai lam hpe anhte myit mada ra na rai nga ai, ngu na hpe mu lu ai. Ngut ai hpang, Karai Kasang gaw atsam marai n nga ni hpe atsam jaw ai, n-gun n nga ni hpe n-gun jaw na, shi gaw grau na mai kaja magam bungli ni hpe shi galaw ai Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw anhte mi anhte na lu sai i ndai Hana a kyu hpyi ga hta anhte yu ai shaloi mu ai hte maren, Hana mung i maudung dung ai num rai nga ai, kasha lu na atsam shi gaw n nga, masha ni a yu kaji ai npu gaw shi myi man kaji let n nga ra ai, rai timung, Karai Kasang gaw dai hpe mauhpa galai jashai dat ai Karai Kasang rai nga ai. Hana hpe Karai Kasang kasha jaw ai hte maren, ndai kasha i Samuela mung, Israela amyu masha ni hpe up hkang ai i dingman ai hku na tara tara rap ra hku na woi awn ai ningbawng ninglang langai, myihtoi langai rai wa hte maren, grau na Israela amyu masha ni hpe matut na woi awn sa wa na hkawhkam ni hpe lata ai i aya jahkrat ai lam hta mung, ndai Samuela gaw grai rai na ahkyak ai hku na shi woi awn wa hpe mu lu ai. Dai majaw ndai Hana i, Samuela, Shawlu hte Dawi ni gaw ndai mungkan byin ra hta, Karai Kasang a woi awn ai npu hta shanhte i sa nga asak hkrung na, ndai shanhte galaw lu ahkaw ahkang, shanhte galaw mai lam mahkra mung Karai Kasang lata hta she rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Myen mungdan hta anhte, ya ten hta anhte byin hkrum hkra nga ai kata hta anhte kamsham ai ni yawng hku na rai timung, dai ni anhte kalang lang myit daw hten na zawn, myit mada shara n nga na zawn re lam ni law law hkrum hkra na re, rai timung, ndai shingdu mahkra gaw Karai Kasang nga nga ai. Karai Kasang gaw mungkan ting a hkawhkam mung rai nga ai, tara agyi mung rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte a kata hta byin nga ai lam ni hpe Karai Kasang gaw yu mada nga ai i, shi ndai ni hpe galai jashai na, grau na, mai kaja ai ndai mungdan hpe grau na, tengman tara rap ra hku i, woi awn na, up hkang na, hkawhkam hpe mung Karai Kasang lata da chatu rai na re i, dai hpe anhte kam ai hte, anhte mung Karai Kasang a ga madat mara de Karai Kasang kaw anhte sadi dung kangka ai hte, anhte galaw ra magam bungli ni hpe matut na shagu shaja galaw let, matut na anhte nawku hpung a sasana magam bungli hta matut na shang lawm gun hpai sa wa ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw mayu hku re.